Proszę bardzo. Słodkie? Mówią, że słodkie. Czy to już znasz kochanie? Czy nie wiesz jak to jest? Czy wierzysz im bez granic? I śpiewamy. Miłego życia bez głodu i Jeszcze raz jak najgłośniej. słodkiego, miłego życia. Jest tyle do zdobycia. Słodkiego, miłego życia życzymy dla Państwa kawałek, moi drodzy. I proszę o gorące brawa. To mają być gorące brawa. Poprosimy już tutaj najlepszą sługę mieście o zabranie ciasteczka, o podkrojenie, tak żeby wystarczyło dla wszystkich.